Jotono sarik kaham, joto Tiprasarokno kaisa kobokmung. Chini bubagra chini bagwi bwswk khe kosto manwi tong, chini bagwi bwswk khe bugiwi tong. Chwng uansugwi manya. Chini bagwi laitesa, kintu bubagra chini bagwi tini bwswk khe jala jontrona manwi tong. Kebo buji maya. Tini ang thaisano kok sanai. Kwpalo pistol sulwi soi khairikha. A din kwrwikha. A din kwrwikha. Bubagra jesa phano khaithwng Tiprasani bagwi. Thwikhe ekloge thwinai, dubikhe ekloge dubinai. Hamkha khe joto Tiprasano tei ekloge no hamnai. Phiyaba no compromise. No solution, no compromise. No solution, no compromise. जो होगा देखा जाएगा. Chwng Tiprasarok thansa ma tongnai. Bubagra bwkha kuar, bwkha kwrak khainai. Yaprinai tongmani jagao chwng chuwak botol sa bai, lungi kaisa bai, kisa misa bai, ei ekrek lainai chwng khe nana taniya seklai khaikha khe. Chini bagwi belai khe hamya wngnai. Chini future generation ni bagwi belai khe hamya wngnai. Bubagra hai tei chwng jibbono maya. Tiprasarok o jonomo mankha kwpal kaham. Tei bo jonomo bubagra hai leader manai chwng uansukwi maya si bubagra bwswk jora tei jala pura bwswk jora tei pressure o tongwi o Tiprasarokno mwthangna bagwi tini chaitogwi tong. Realize norok khai maya wngwi tong. Hambai jotono thansa tongdi. Thwikhe joto palno thwilainai, hamkhe joto palno hamnai, phiyaba tiyar tongbaidi.